Is scream piróach léim hánig lelan na cean ruúa chlóir chonachta le chéile le takeíocht ó alíonn na Gaeltachta agus first na Gaeilge le tuairt faoi agus churmas tús leis I mí meán óver cheol Joe Stephenneachtain go hefigiúil dúine an seasta lelan ag ócáid álainn ar an éhí choultúir, bhí mu a ceilere scríbnóirí a Chonamara agus ó chuin tá mu a gagrú agus bhí mu a gagrú imachtaí litríochta litera spragúla an seo in sa lelan don phobal agus bailí eile bailí éagsúla agus bailí nó le an pobl in seo Chonamara a chuid an ólas maidir le leabhar Gaeilge atá agus tásúlan go mé ní smúdaine a ban sás as léthireach na Gaeilge mar a chahabhamsre. An learna an flúis le David Gatward. Agus bhí leabhar sin nád dúis an páiste le Patricia Ford. Is faoi grúpa páistí a chóir tar scoile go dtí plúis agus téan siad sa plúis agus téan íf agus dáir stré agus Jefan siad sánaí an lár an flúis agus trían siad bailacháil amach agus bíon ar bolad a bhullag agus brisin siad tríd an cloch le na cháirdáil a ríist. Ar haine leabhar se leat? Haine, an písas man nar freise tánaí sa lár agus bhíorb na scíhan lethir a leannacht le fáil amachchas plúis. Agus mar meiste go dúra bhó? Naoi. Naoi aste? Ja. Fair play, that's aimta. Idir stún na rudaí a haine leat faoin leabhar seo? Well, bhí na dechaní really gazas agus bhí se gazas agus bhí se an January freisin. Agus an mólá leabhar go dtíine eile, a gceapú go daineach se le dtíine óga eile? Daineach se a dtíine óga eile. Agus bhfuil tú gar mar meiste thuirt go leabhar? 8 aste. Ó, tá sin go má. Is mis sé déirde ní choirín is tá de is tá galig is scalchum ciile an tola is tá ranga cuaig. Agus siad an leabhar an cuaigur cróga I léima is an famous 5 a Gaeilge. Ar haine an leabhar seo leat? Hainge í sé rilí go má. Agus an mólá an leabhar go aon den eile? Ja, bhfuilín go daoine bheith chartar má íste agus cálíní agus bochalí. Agus bhfuil éon ceann eile gon chuige cróga seo léitead? Níl si ché ceanna léima. Agus tar éis an leabhar seo léamh a léthe ceann eile? Ja, cínte, léana ceanna. Agus cin na marcanna thura as de go leabhar? Thuúring níos de. Ó, tá sin an áard. Haine leabhar seo go mór leat? Ja. Is mi sé méh tám 8 bliana tá mi rangad sí Scoil Victara agus líma an chuige cróga timúna díhín le Enid Blyton. Agus seo Enid Blyton as Gaeilge, ar si léitead as béla? Bhí. Bhí si léitead as béla. An mólá an leabhar seo go dtíine eile? Mulla. Agus cé cheapan tú a daineach a leabhar seo a daine se le daoine níos céanna bochalí? Bochalí agus cálíní is 8 ní. Agus bhfuil éon leabhar eile gon chuige cróga léitead as Gaeilge? Tá si de le létam as Gaeilge. As béla agus as Gaeilge, so bháin tú éon difracht idir an béla agus Gaeilge? No, not really. Agus bhfuil I daíonn se níos mó leat a bheith léamh I méla nó bheith léamh an Gaeilge? Léamh Gaeilge. Agus cin na marcanna thura as de go leabhar? Deste. Á nó watha, haine se go mór leat. A dúir na marcanna céanna go na leabhar eile le tú? Ja. Deste an chuige cróga, gur míle maithad. Is mis an nig donnacha tá mar an go sé Scoil Victara léima Vortex agus Anna Húsafa a scríbha. Agus inistún faoi an character a haine leat Síofra. Síofra, yeah. Mar bhí sí an custom hain. Bhí sí an cináltas, bhí sí be an dálas gataí. Ó túrá go bhí sa be an dána? Be go dtí. Agus mar léba tú leabhar seán is agus chun mu aine Síofra gapú goach mu choráin orta sin. Seastoid. Cehéad marca staidir ar an leabhar seo? Map go tarach má 8 mar dit se bhain ní súmú le go tosaid mapas ach an sin fuair se go má, so... 8 sta. Is
mis Shoni ní hé go Victor an chearú tá mar ranga sé is lé me an lewer vortex as lé oh god. Kiskrif oh yeah, Anna Husap. Anna agus Husap. agus céir a cheaptas a gon leir seo. Ja mis go se kinní nádánach agus ach nuair a chuir se an dí a bhí se cinní níos fi se há níos há. Agus bhíon leir seo a lug faoi clufa a réomh ará? Ié se bhí si bhí ri agus 7 na chair le chéad ní bhí si a gúnaí sprí clufi riomhdíos go. Ach ní má le do bhí riomhí rénos? No, ní má nóiad. Agus bhfuil léonrad faoi an leir seo ar háine leat? Hanelum nuair a chu nuair bhí ó sin bhásta sa clifris ní orstanna hálas. Mar sin cehéad mar gur dúrtha sé sé. Is mis se aní chuúlan as rangdó é scoilcham seach hían, léma an lear chum le Anna Husap. Agus inistún faoin leabhar, ce faoia? sé príomhchairtar an scéal na Evan, agus imén se an clufaríomhreachta se hang an tanamtad. Agus láháin cásan se leis an bhainse ar an clufa leis an leasa an dhin, agus tasan si chud teachtarachtaí scanúil ceann aistecha aige rudí cos le tarcúna go mo chara in éidirn. So an sin sigin se gur asháil hain an duine a das an cúnáid, sa té se a cuaidach an duine, agus bhain se amach goil gnásáach a galrá in éidirn, agus goil cúna bhaid an bhean agus tugann se cúna. Agus tu go leor in san scéil sin ar háine an chuid scrífa leat? Ja, bhí se rilí simú agus bhí se lána misteí agus bhí me gur bheith cásanneannach a gúnaí bhí sé ionintach. Bhil go daine eile cheappa? Ja, bháilne go daine idir an níos de go dtí chead bliana ag díis. Pelle nach. Is ceapú go daach se le chalíní agus le bocaí? Ja, bá se pelle nach obalag. Agus bhfuil mór an anna ar an scríb nóir? Nílas an mór fuha ach gras blachlí agus toigúí le gailge, agus se an dar uorcéal tá scríbleice. Agus bhfuil ceanna leite? Ní fós ach tá súla mai leabh go lu. So háine se an neidir leat go go leabhar cínta le a léh? Ja, bhí sé ionintach. Agus cebéid mar go thura go neasta? Ó das a cínta. Tá sin thar mór ó gur mí mahad? Go maithain. Is mu sé crían na branach Thomas dar blian scoil chumseo chiaran. Seúpla scríb ógaí ó chéile chur. Scéala faoi cúpla agus éile searan tanam tú. Is éile cholín ciún, is mála anna bhí agus náidir agus searan tá sin fián agus bin si pláiciocht. Go hart le lád is ruí. Agus bhfuil scéal má bhaint leis leir se? Tá tanginn se lamsa. Ní dám go dainneach se le ládach, cholíní hartar muis. Agus cechail bháin lear scríb ó ra aon folán a hiictú? No, hiic má na focailach níor se rá esca chnarid. Bhí se soachta go le léamh? Ié, hiic me. Is as an ring an túidir so tá canúns hí difriúla chumsa. Agus mar chunas de a dúra go leabhar? De, se anhá. Go brá gur mí mahad? Mis Theresa Clifford, tá má 5 bliain ag líis is tá má sa dar bliain na colas chum ciile. Lé má leabhar tóireach taisce le Michael O'Rourke. Agus céad faoi an leabhar seo? Is uiscéil 8ú le go dhégóí faoi dhégóid dar bhean an peidir, haon síos go dtí goach ciirí le hain saora. Rucinn se isteach le cúpla smugaléirí agus ag nám céanna sé tríal tuiscin tuhaintas na feibnatá na híal hain leis sé bháid as iad. Agus ar háine an leabhar se leat? Haine se lam ach bhíon scéal an máil. Níor tharla tada leis a smugaléireacht go dtí hartéid an dead leog an scéal. Agus fiúáin níor mór an scríbta faoi. Ní cúpla leanach. A chaine se am
Suirt. Agus cehéis mark mar sin a dora as de thuúm héin is faoi leir seo. sé cíine amachchasta. Ó bhil sé á háid? Yeah. Agus ceáú méid sin ag ceapan tú go bhfuil se scífa go mában. Tá crunne sa gcuil go máinte is is scéal má í ach bhí si romáil sin dus mú. Is mi sé ífannig geal chunne tá sa goige blin i golas chum ciile tá sé blin ag díis agus léimiise an leabhar soach seán. Is cnúsach do jaarcéalta ó úidir i as an ratin beg as astriú é dá se Michael Cnila. Agus ar háin an leir se le. Háine rion san scéaltam nírá gach scéal chum sa náíide. Bhí chud acu níorthaigh má bailach ced a bhí go le rá, ach chud eile hain siad go mórlam, hain scéal ar nó strufrachalam is faoi maithaid agus inína, as bhíon maithaid bhí si gar bheith cool critar. Bhí si cheappa gur si díireach in sa hinín is go cheap cholinn gur si díireach mar chéile. Go dtí láháin bhí si flirtal le láidse agus hití si sa bail ar mthir as chud an naíon na hátaí dúirtí mám. Capálanis ní tú díireach coslam is tú máthaid ní tú muidirfuair. Agus gapan tú go dáine chu leir seo le láid le caiilíní. Ja, ní cheapan ggóil se díí a réon cinenne tá se lehan is féidir le aon na léhs bháine si a tainmh céanas. Agus gapan tú was a daine ní sinne, daine se le freisin nó dé goí bháil. Léoch daine ní sinna ceapan ggóil se tá se scríb fa dhégóí a chuirch se léirgus túann se léirgus má a síle bháin si is. Táineoch se sin na daoine fásta freisin.